Siemka, ja jestem Adacho i być może to będzie dziwne rozpoczęcie tego filmu, ale wiem już jak czuli się moi rodzice, kiedy za czasów szkolnych prosili mnie, żebym po powrocie do domu wstawił ziemniaki na obiad. Obrał i wstawił ziemniaki, bo ja do domu zazwyczaj przychodziłem godzinę wcześniej niż oni wracali z pracy. Więc chcieli po prostu wrócić już, żeby przynajmniej część obiadu była zrobiona. Ale jako, że ja wiedziałem, że jak oni wrócą do domu, to nie będę mógł nagrać filmu, bo nagrywałem tylko jak ich nie było, no to ten czas, tę właśnie godzinę od mojego przyjścia do domu do przyjścia moich rodziców wykorzystywałem albo na nagrywanie, albo na montowanie. No i moi rodzice często byli, mój tata, zdenerwowany za to, że co ja robiłem, że nie mogłem wstawić ziemniaków. I miałem ostatnio dokładnie tak samo. Teraz mam dokładnie tak samo. Nie chodzi o ziemniaki, nie chodzi o brambory, chociaż nawiązuję tutaj do mojego ostatniego wyjazdu do Czech. Nie było mnie tydzień. I wyjeżdżając miałem nadzieję, w zasadzie oczekiwałem, w zasadzie byłem wręcz pewien, że przez ten tydzień w świecie Dragon Balla wydarzy się coś, do czego będę mógł wrócić i za tydzień nagrać i po prostu mieć już, powiedzmy, jakiś content do nagrania. No i wracam i się okazuje, że dosłownie nie działo się nic. Nic aż tak ważnego, bo jest to kolejny odcinek informacyjny, newsy czerwcowe z Dragon Balla. Jest mimo wszystko jedna ciekawa rzecz, która nie jest powiedziana wprost, ale ona nawiązuje do pewnych procesów tworzenia. Myślę, że chodzi tutaj oczywiście o sagę Moro w anime Dragon Ball Super. Że w najbliższych tygodniach, ewentualnie miesiącach, to byłoby bezpieczniejsze stwierdzenie, dostaniemy informacje albo zobaczymy wręcz projekty postaci, być może Vegety, bo tutaj raczej chodziło o Vegetę, z anime Dragon Ball Super The Galactic Patrol, czyli po prostu saga Moro. Do tego jeszcze przejdę, bo tak jak mówię, to jest rzecz wręcz taka ledwo zasugerowana przez anime AJ'a na Twitterze. Zacznę od rzeczy, która jest dla gamerów najbardziej ekscytująca. Jest kilka też wątków, które chciałbym poruszyć w kontekście tej grafiki, która znajduje się na miniaturce. Wręcz jestem pewien, że dam tę grafikę na miniaturkę, bo jest ona urocza. Chodzi o tego starego Goku. Jeśli nie widzieliście tego, to zaraz wam wszystko wytłumaczę, ale zaczniemy sobie od tego, że w V-Jumpie, tego miesięcznym V-Jumpie, dostaliśmy pierwszą, jak się okazuje, prawdopodobnie z wielu drobnych zapowiedzi tego, czego możemy się spodziewać od gry Xenoverse 3. Tak się składa, że tego miesięczny V-Jump, używam tego słowa raz na jakiś czas i jeśli ono faktycznie nie istnieje, to przepraszam, tego miesięczny V-Jump udostępnił nam informacje dotyczące się systemu walki. Nie tylko mimo wszystko systemu walki, bo chociażby to tajemnicze GS, które chociażby John Dragon Ball ma na swoim ramieniu, zostało rozwinięte jako Great Saiyan Corps, czyli mamy tutaj bezpośrednie nawiązanie do nazwy Great Saiyamana. Jest to, jak Geekdom potem wspomniał w tweetie, następca czasu patrolu, czyli ten Time Patrol, ta grupa naprawiająca te wyrwy w czasie, która była podstawą, jeśli chodzi o historię, o fabulę w poprzednich dwóch Xenoversach, jest tutaj zastąpiona przez ten Great Saiyan Corps. Natomiast jeśli wierzyć Geekdomowi, oni nie są w żaden sposób ze sobą powiązani. To nie jest tak, że Great Saiyan Corps jest tak naprawdę Time Patrolem 2, że Time Patrol zmienił swoją nazwę. Po prostu w trójce będziemy obserwować poczynania innej grupy. Geekdom również sugeruje, że będziemy mieli bardzo dużo przygód związanych z podróżą w czasie. Ja nie będę wam tutaj nawet mydlił oczu. Jeśli chodzi o te mechaniki bitewne, spójrzmy sobie na nie, ale wiadomo, że fabuła, rozwinięcie świata, nowe postacie, nawet chociażby ten Brett, John Dragon Ball, John 1000 w zasadzie, Jane 1000 i wszystkie postacie, które się pojawią, stare czy nowe, to jest dla mnie mięso. To jest dla mnie główny zapalnik do tego, żeby tę grę odpalić, bo jeśli chodzi o systemy walki, o jakieś rzeczy, które tutaj zaraz sobie zobaczymy, Okej. Wiadomo, że coś takiego tam musi być. Za te skany i tłumaczenie odpowiadają Shonen Games i Steel Ball Jack, czyli Jacek o stalowych jajach. Super. Bulma udostępniła trochę informacji na temat Great Saiyan Corps, czyli oddziałów wspaniałych Saiyan, chociaż wydaje mi się, że tutaj to będzie właśnie pisane łącznie, czyli Saiyan Corps. Tak bym myślał, chociaż mamy tutaj nawiązanie bezpośrednio do Saiyan, a jeśli chodzi o Saiyan,
to nie wiadomo, czy w tym roku 1000 będziemy mieli jakichkolwiek Saiyan. Tam były postacie, które miały ogony, ale czy to są jakieś, wiecie, hybrydy, już tam 10. woda po kisielu, czy to są faktycznie jacyś Saiyanie, którzy wiedzą, że są Saiyanami, a nie jak na przykład Goku Junior i Vegeta Junior, którzy się transformowali w SSJ, ale nie do końca wiedzieli, co to jest, tylko po prostu korzystali ze swoich genów. Kilka informacji na temat, a w zasadzie tu mamy taką zapowiedź tego, że będzie, żebyśmy wskoczyli do drużyny i żebyśmy pomagali w rozwiązywaniu tych problemów. Spójrzmy na ten system walk. Jesteśmy tutaj, żeby dać wam najnowsze informacje tyczące się porcji systemu bitwy w Xenoverse 3. Spójrzmy na mały zalążek tego, jak będzie wyglądał system bitewny. Postać gracza przyjmie bitewny styl różnych ras i różnych postaci, żeby ukształtować swój własny styl. Kilka mechanik takich jak penetracja gardy, key crusher, czyli różne ataki key w zasadzie zasięgowe, które sprawiają, że pasek key przeciwnika spada, critical break, czyli silna technika, która może zostać użyta podczas tak zwanego key breaka. Podejrzewam, że może to jest coś w stylu, jak przeciwnik nie ma już key i jest w jakimś stanie osłabienia, to wtedy możemy go zaatakować silniejszą techniką i wtedy odpala się jakaś cutscenka. Okej. Specjalne ataki, tutaj jest mocny nacisk na to, żeby te bitwy były dostosowywalne, customizowane. To jest słowo dobre po angielsku, którego bezpośrednie tłumaczenie, czyli właśnie dostosowywanie, nie do końca oddaje naturę tego słowa, więc mamy tutaj takie walki, które będziemy mogli sobie właśnie customizować. Nie lubię wplatać angielskich słów, no ale to jest akurat słowo, które dobrze oddaje naturę tego, podejrzewam, że tego trybu. Soul Assist, czyli mamy mechanikę, która pozwala nam tymczasowo korzystać z mocy, a w zasadzie przywołać znaną postać, w tym przypadku mamy Vegetę, jako taką asystę. Trochę kojarzy mi się to z Fighters, a trochę kojarzy mi się to z The Breakers, chociaż w przypadku The Breakers mamy inną mechanikę. W sumie od niej zacznę, mimo tego, że ona jest tutaj pokazana na dole jako środkowa, czyli Soul Change, zmiana duszy. Możemy korzystać z duszy super wojownika i tymczasowo zmienić się w tego wojownika, co jest bezpośrednim nawiązaniem oczywiście do The Breakers, bo tam budowaliśmy pewien pasek postępu i mogliśmy tymczasowo zmienić się chociażby w Goku, w Vegetę, w kogokolwiek innego i faktycznie nasz wygląd się zmieniał i byliśmy przez chwilę silniejsi, więc być może The Breakers było miejscem, gdzie ta mechanika była swego rodzaju po prostu testowana, no bo wiemy, że The Breakers miało swoją premierę podczas kiedy Xenoverse 3 był już w produkcji. Awakenings, czyli przebudzenia. Mamy tutaj w zasadzie Johna Dragon Balla, który jest przetransformowany w Super Saiyanina. W zasadzie, no co wam mam tutaj powiedzieć na ten temat? Wygląd się zmienia i siła się zmienia. Zastanawiam się tylko, czy każda rasa będzie miała jakieś przebudzenie. No bo wątpię, żebyśmy mieli rasy, które są w stanie zmienić się w Super Saiyanina, mimo tego, że nie są Super Saiyanami. Na przykład, nie wiem, Nameczanie, czy rasa Frizy, czy rasa Buu. Pewnie będą tam jakieś przebudzenia. Mimo wszystko dostaliśmy tu, chociaż tutaj raczej chodzi o postać gracza, no nie? Player character. Nasza postać gracza jest zdolna do takiej transformacji. I coś, co mi się chyba najbardziej podoba, czyli styl bitewny. W zależności od tego, z czyjego stylu korzystamy, pozycja bojowa i w ogóle cała gama ataków, podejrzewam, zmienia się całkowicie. Mamy tutaj dwa przykłady, styl Trunksa i styl Vegety. Jak widzicie, pozycje bitewne są różne, więc nie wiem, czy jest to wszystko. Wydaje mi się, że nie jest to wszystko ze względu na to, że nawet jest tutaj nazwane to tylko porcją tego, jak będzie wyglądał system bitewny. Wręcz jestem pewien, że to jest tylko kawałek tego, co Xenoverse 3 będzie nam miał do zaoferowania, ale biorąc pod uwagę to, co też wspomniał Hype, na oficjalnej stronie zostało ujawnione, że nowe informacje na temat Xenoverse 3 będą pojawiać się od czasu do czasu w V-Jumpie. Cytat: śledźcie na bieżąco kolejne relacje w przyszłych wydaniach V-Jump na temat tej gry, w miarę zbliżania się do planowanej premiery w 2027 roku. Ja mówię, bitewne systemy oczywiście tak, jak najbardziej, jestem ciekaw tego, co tam przygotowaliście, ale fabuła to jest dla mnie numer jeden, bo tak jak mieliśmy Sparking Zero, które dobrze się gra, Marcia bardzo lubi tę grę, cały czas, może nie cały czas, ale raz na jakiś czas naprawdę namawia mnie, żebyśmy sobie razem pograli i sobie gramy, no ale kurde, te scenariusze What If, to jest coś, z czym ta gra powinna żyć. W przypadku Sparkinga, no niestety to zostało potraktowane po macoszemu poza tą podstawą, chociaż i tak tam były rzeczy, które można było zrobić lepiej. Tutaj Xenoverse 3 mam wielkie oczekiwania wobec tej gry. Idziemy dalej. Lego. Jakiś czas temu mówiłem wam o tym, że
pod koniec tego roku, i teraz jest to potwierdzone, że będzie to listopad 2026 roku, pojawi się Shenlong z LEGO. Oficjalna współpraca Dragon Balla i LEGO. Teraz dostaliśmy kolejną informację, że w 2027 roku Dragon Ball będzie pełnoprawnym motywem nowych zestawów, a pierwsza fala produktu dotyczyć będzie wczesnego Dragon Balla Z i mamy tutaj pokazane postacie z sagi Saiyan, postacie z sagi Namek. Jeśli chodzi o numer tego Shenlonga, no to jest on już znany, 11390. Jeśli chodzi o cenę $150-200, będą również minifigurki i tak jak wspomniane jest tutaj na tym screenie, autorem tej informacji jest konto BrickTap News na Twitterze. Tych zestawów będzie więcej. Nie wiem, czy ktoś z Was kolekcjonuje LEGO, natomiast wiem, że są figurki LEGO z Dragon Balla. Szczerze nawet nie wiem, czy one są oficjalne. Wiem, że krążą po internecie i nawet kiedyś Wy mi wysyłaliście jakieś figurki LEGO przedstawiające postacie z Dragon Balla. Wydaje mi się, że akurat te, które ja dostałem, one były nieoficjalne, bo tam też były jakieś takie dziwaczne postacie. Ale nawet jeśli kiedyś coś było oficjalnego między Dragon Ballem a LEGO, to cieszę się, że coś takiego powstaje. Jestem bardzo ciekawy tego, jak to będzie wyglądać. No i fakt, że to nie będzie jeden zestaw, tylko będziemy mieli w ogóle motyw Dragon Balla, który będzie rozpoczęty w przyszłym roku. Jestem za. Być może wykroczy to poza Dragon Balla Z. Nie będzie to szło jakoś szczególnie chronologicznie, no bo nawet nie zaczynamy tutaj od samego początku historii, tylko od Dragon Balla Z. Cykl Toyotaro próbował narysować, ostatnio doczekał się 100. rysunku. Jest to, zresztą mogę Wam przeczytać, bo zostało to opisane na oficjalnej stronie Dragon Balla, nie będę musiał się tutaj silić na własną definicję. Seria ta rozpoczęła się od pomysłu, aby Toyotaro narysował postacie, które nie pojawiają się w Dragon Ball Super. Jednak wraz z rozwojem świata Dragon Ball Super zjawiła się możliwość pojawienia się którejkolwiek z tych postaci, a seria stała się przestrzenią, w której Toyotaro mógł swobodnie wybierać, które postacie naszkicować. Jest to seria comiesięczna, w której Toyotaro rysuje różne, przeróżne, wybrane przez siebie postacie, często na bazie jakiegoś scenariuszu, co by było gdyby. I ostatnio w ramach setnej odsłony tej serii narysował to, co widzieliście na miniaturce tego filmu, czyli starego Goku. Nie jest to Goku wymyślony przez Toyotaro, nie jest to wizja autorstwa Toyotaro, ponieważ bazuje to na starej grafice z 89 roku. I tutaj oddam głos Toyotaro, ponieważ on sam tłumaczy, skąd ta inspiracja. To ilustracja oparta na rysunku starego Goku autorstwa Toriyamy. Pojawił się on w mandze eseju dołączonym do książki Dragon Ball Z Anime Special, wydanej w 1989 roku. Ponieważ została narysowana, gdy oryginalna seria wciąż trwała, zawierała komentarze takie jak: kiedy skończy się Dragon Ball i czy Goku też może wyglądać jak ten staruszek? Nawet w 2026 roku, 37 lat później, końca Dragon Balla wciąż nie widać. Może kiedyś zobaczymy tę wersję Goku. Toyotaro wyniósł rysowanie starców na wyższy poziom, bo jeśli śledzicie tę serię, to wiecie, że nie wiem czy wszystkie, nie pamiętam teraz z głowy czy wszystkie, na pewno miesiąc temu rysował kilku starych doktorów, Frappe, Jiro, Koichiego bodajże, czy tam Koichin, Raichi, więc ostatnio tych staruszków rysuje bardzo, bardzo dużo, ale starego Goku się nie spodziewałem. Podoba mi się ten obrazek, jestem fanem, uważam, że to jeden z najlepszych i na pewno jeden z najciekawszych, ale propos tych najlepszych, Toyotaro został poproszony o to, żeby wybrać 8 najlepszych rysunków spośród tych 100, które do tej pory narysował. Wybrał 8, pokażę Wam je tutaj, przeczytam ówczesny komentarz Toyotaro i komentarz Toyotaro po latach, ewentualnie po paru miesiącach, bo mówię Wam to w kolejności od tego najstarszego do najnowszego. Także, ulubione 8 rysunków Toyotaro. Luty 2018, Król Chappa. Ówcześnie Toyotaro powiedział tak: to współczesna wersja Króla Chappa. Mógł być osobą, która trenowała Uba do 10 roku życia. Myślę, że obaj pochodzą z tego samego regionu, biorąc pod uwagę podobieństwo ich strojów. Po latach wspomina: to była moja pierwsza próba przekształcenia moich pomysłów i fantazji w samodzielną ilustrację. Zapamiętałem ją, ponieważ natychmiast otworzyła zupełnie nowe możliwości dla tej serii. Rysunek drugi, październik 2019, jeden z moich ulubionych, bo przedstawia też scenariusz, co by było gdyby. Młody Belmont. Brzmi trochę jak nazwa jakiegoś słabego rapera. Chociaż pojawił się w Dragon Ball Super, użyłem wyobraźni, żeby narysować, jak wyglądał w przeszłości, a przynajmniej jak mógłby wyglądać. To scena, w której Belmont mówi: koniec. Zastanawiam się, co się z nim działo, zanim został bogiem zniszczenia. I wspomnienie Toyotaro po latach: bardzo chciałem zgłębić przeszłość Belmoda, więc możliwość nadania tej postaci takiej głębi sprawiła mi radość. Obrazek numer 3, wrzesień 2020, Bora.
strażnik sanktuarium Karina i ojciec Upy. Jego starzejący się wygląd w tomie 42, chodzi oczywiście o mangę Dragon Ball, wygląda super, naprawdę mi się podoba. Komentarz po latach, staruszkowie i mięśnie. Dokładnie to, co chciałem narysować. Świetnie się bawiłem przy tym. Obrazek 4, lipiec 21, Pajkuchan i uczestnicy turnieju zaświatów od góry. Torbi, Caterpie, Frog, pozdrawiam fanów Froga, jesteście ludźmi wysokiej kultury, i Tapkar. Komentarz po latach. Bardzo podobają mi się projekty zawodników turnieju zaświatów i sporo ich wtedy rysowałem. Dodaję ten rysunek do ulubionych ze względu na dużą liczbę zawodników, których udało mi się umieścić w tle. No i tutaj pozwolę się nie zgodzić z numerem 5, wrzesień 2021 i Pana i Berry. Te dwie postacie są pełne charakterystycznego dla Toriyamy, prostego, ale efektownego stylu. Szkoda, że nie poświęcono im więcej uwagi. Podobno kiedyś byli mieszkańcami planety Plant. No i wspomnienie. Ten rysunek powstał, gdy eksperymentowałem z kolorami, rysując postacie przypominające maskotki. Rysowałem wtedy postacie, które uważałem, że dobrze sprawdziłyby się jako gadżety maskotki. Mam wrażenie, że on to specjalnie tutaj wrzucił, żeby oddać trochę hołd Toriyamie. Jest po prostu za kulturalne. Oddać hołd Toriyamie. To nie jest jeden z najlepszych rysunków. To w sumie... Czemu nie zrobić rankingu? Kurde, teraz wpadłem na dobry pomysł. Przecież te wszystkie rysunki są dostępne w necie. Jeśli jesteście fanami takiego pomysłu, żebym zrobił może nie tier listę, chociaż może 100, to byłby długi film. Ale ranking tych najlepszych i najgorszych rysunków Toyotaro? Dajcie znać. Styczeń 23. Ikarus. To jest jeden z fajniejszych, ale to jest mój komentarz. Komentarz Toyotaro. Oto moja wizualizacja tego, jak mógłby teraz wyglądać przyjaciel Gohana z dzieciństwa. Mam nadzieję, że nadal dobrze mu się wiedzie, mieszkając na górze Paos. To kolejna opowieść z gatunku Co by było gdyby. Nie mógłbym stworzyć tej prasy poza tą serią, więc cieszę się, że miałem okazję ją narysować. Trochę przykre, że powiedział to wprost, że nie mógłby tego stworzyć poza serią. To nie wiem, może czytam między wierszami, ale albo dopisuję sobie jakieś teorie spiskowe, ale to może być sugestia, że Toyotaro nie ma aż tak dużej mocy sprawczej, chociaż to jest styczeń 23, także jeszcze stare czasy, powiedzmy, zupełnie inaczej to wyglądało wtedy, jak teraz. Luty 23, Cooler w finałowej formie. Byłem pod wrażeniem tej transformacji, bo nie udało się jej nawet osiągnąć bratu Coolera, czyli Freezie. Uważam, że ta postać jest po prostu super fajna. No i Toyotaro wspomina. Po próbie bardziej dynamicznego podejścia przy tym dziele, spodobała mi się ona bardziej niż się spodziewałem. Zresztą tak bardzo, że ostatecznie wykorzystałem tę pozę na okładce tomu 23 mangi Dragon Ball Super. No i ostatni, 8 rysunek, styczeń 2026, czyli stosunkowo świeża sprawa, Marszałek Czerwony, ówczesny komentarz Toyotaro. Najwyraźniej prawdziwe imię komandora Reda zapisuje się jako Red Ribbon i wymawia się Red Raibon. Ponieważ często błędnie odczytywano je jako właśnie wstęga, postanowił nazwać swoją organizację Armią Czerwonej Wstęgi. Tak przynajmniej powiedział mi Akira Toriyama podczas serializacji sagi Super Hero. Toyotaro wspomina. W zeszłym roku bardzo wkręciłem się w rysowanie starców. Zauważyliśmy. Jeśli chodzi o komandora Reda, wybrałem ten rysunek, ponieważ pozwolił mi on ujawnić kilka nieznanych faktów na jego temat, którymi podzielił się ze mną Toriyama. Dajcie znać, który z tych obrazków podoba wam się najbardziej. Szczerze to ten Goku, który teraz wyszedł, ten stary Goku jest najlepszy. Chociaż musiałbym sobie poprzypominać te obrazki, bo jest ich 100. I myślę, że to jest naprawdę fajny pomysł na co? Na film, na ranking, ale teraz przechodzę do tajemniczego tweeta Anime AJ'a, który wrzucił kilka różnych ekspresji Vegety pochodzących z mangi Dragon Ball. Venixys to skomentował, oni wiedzą o co chodzi. Z tego co można się domyślić, jest to sugestia, że AJ widział albo wszedł w posiadanie tak zwanych projektów postaci, tych character sheet. W sensie, nie chodzi o SHEET, ok? SHEET. Czyli chociażby takich projektów postaci, które znamy z Dragon Ball Super Broly. Dlaczego mówię tutaj o Dragon Ball Super Broly? No bo tam za modele postaci odpowiadał Naohiro Shintani i w przypadku sagi Moro będzie tak samo. Więc bardzo możliwe, że niedługo zobaczymy, albo dowiemy się, albo oficjalnie, albo nieoficjalnie o modelach postaci z sagi Moro. Więc jest to na pewno ekscytująca wieść. Tak się składa, że jeśli chodzi o najbliższe wydarzenia, takie duże wydarzenia, no to jest druga połowa lipca, Jump Victory Carnival. To jest wydarzenie, które w tym roku też będzie miało stoisko z Dragon Ballem Super. To jest wydarzenie, w związku z którym Toyotaro rysuje te takie fajne obrazki. W zeszłym roku, z tego co pamiętam, był Goku kontra Vegeta, Ultra Instinct kontra Ultra Ego. Dlaczego AJ tutaj użył kadrów z mangi?
no, pewnie dwa powody. Pierwszy jest taki, że nie może pokazać tego, co widzi, co dostał, jeśli faktycznie wszedł w posiadanie tego, no bo po prostu prawa autorskie i sugeruje on nam tylko, że widział to i że to istnieje. A jeśli też projekty postaci istnieją, to znaczy, że faktycznie produkcja przy Sadze Moro idzie pełną parą. Druga sprawa jest taka, że tak naprawdę jeśli chodzi o projekty postaci Goku Naohiro Shintaniego z Dragon Ball Super Broly, one też nawiązywały do kadrów z mangi. Jest tutaj fajny kadr przygotowany przez jednego z internautów, który mocno pokazuje, że te projekty Shintaniego nawiązywały do ułożeń ciała i do ekspresji, które Toriyama narysował w Dragon Ballu. Więc czekamy, uzbrojmy się w cierpliwość, a jeśli chodzi o takie najmniejsze informacje, chociaż jeśli jesteście fanami karcianek, to nie są to wcale takie małe informacje. Ostatnio miał premierę 10. dodatek do Fusion World, do Dragon Balla Super, do karcianki. Cross Force, jeden z widzów zaproponował mi kody do wersji cyfrowej, także bardzo dziękuję. Możliwe, że fani otwierania cyfrowego niedługo będą mieli kolejny odcinek właśnie ze względu na to. Został też zapowiedziany dodatek 12, który będzie miał premierę 12 grudnia i jest on o tyle specjalny, że będzie on związany bezpośrednio z Dragon Ball Super Beerus, czyli tym pierwszym arkiem remake'u Dragon Balla Super. To w związku z Fusionem, czyli tą nową karcianką Dragon Balla Super, jeśli chodzi o tę starszą wersję, czyli Masters, 3 lipca 2026, czyli już praktycznie za rogiem, premiera kolejnego dodatku i w związku z tym mam dla Was dobrą informację. Prawdopodobnie opening tego najnowszego dodatku do Masters będzie na kanale z małą niespodzianką, ale tak jak mówię, to jest prawdopodobnie, podejrzewam, że to i tak będzie po moim powrocie z wyjazdu, bo 4-10 mam ten wyjazd na akcję Pomaganie za jechanie, więc rzucam Wam tutaj tylko taki teaser, no nie? Być może będzie, prawdopodobnie będzie, ale póki co tylko Wam robię taką małą zapowiedź, żebyście wiedzieli, żeby czegoś takiego ewentualnie oczekiwać u mnie na kanale. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Tak jak mówię, wielu mocnych informacji nie ma, ale chcę też podtrzymać ten Dragon Ballowy ogień w Waszych sercach, żebyście wiedzieli, że tak naprawdę jest już końcówka czerwca. Lipiec, sierpień, wrzesień, bum, zaczynamy tygodniowego Dragon Balla w telewizji i warto się powoli na te czasy przygotowywać. Okej? Okej. Zostawcie lajka, zostawcie suba i to tyle. Miłego dnia Wam życzę. Trzymajcie się, na razie, cześć. Dziana!